Fjárhagur Akraneskaupstaðar hefur verið að styrkjast á síðustu árum og rekstur síðasta árs var mjög góður. Þessi góði árangur verður nýttur til að sækja fram og efla bæjarfélagið til hagsbóta fyrir íbúa. Rekstrarkostnaður stjórnsýslu og fjármála er rúmlega 850 milljónir króna en lífeyrisskuldbindingar og rekstur skrifstofu eru stærstu útgjaldaliðir þessa málaflokks. Á árinu 2018 verður upplýsingatækni höfð í fyrir rúmi til þess að auka aðgengi og þjónustu við bæjarbúa sem og einnig til þess að efla innra starf bæjarins. Rekstrarkostnaður skipulags- og umhverfismála er ríflega 700 milljónir. Umferðar- og samgöngumál eru langstærsti kostnaðarliður skipulags- og umhverfismála. Unnið er að mörgum verkefnum og þar má nefna gatnaframkvæmdir, gangstéttar og ljósastaura í nýjum og eldri hverfum. Helstu verkefnin verða endurnýjun Esjubrautar frá Þjóðbraut að svokölluðu spæleggi og lokframkvæmda á Vesturgötu. 150 milljónir fara í niðurrif á sementsreitnum, viðhald og endurbætur á leikvöllum eru einnig framundan sem og þróun grænna svæða. Úthlutun lóða mun halda áfram í Skógarhverfi og unnið verður að nýju deiluskipulagi hafnarinnar í samstarfi við Faxaflóahafnir. Einn mikilvægasti árangur liðins árs er að við náðum að endursemja lífeyrisskuldbindingar vegna hjúkrunarheimilisins Höfða og losna þar með 900 milljónir af skuldum bæjarins sem ríkið hefur nú tekið yfir. Þetta munum við nýta til uppbyggingar fyrir íbúa bæjarins.